Hannde ko tenen 13 septembre 2021, jamaaji heɗitiiɓe men non ko kala ko ɓaŋorɗon hiɗon jentoo men. Men salminii on, men wi'i on ko saɗi ko tooli ka nder kumpite men ɗen. Wano no woowiri non, ko fewndo saa'i ɗo men wattata e sokkeeji mon kumpite ɗe men waawi on heɓande ñallal ngal, men wi'i on ko saɗi ko tooli. O wonnooɗo lanɗo leydi men ndin, Professeur Alpha Condé, ɓawto ko tindi e nde mojobere CEDEAO hewtiniranoonde ɗo, o holli haray waɗugol batte junngo e kaydi ko fewti haray jonnitugol laamu ngun e pooma ɗun ko goree. Wonay ko falti ɗon ɗun ɗon ka nder kumpite men ɗen. Tedda panen ɗun ko junte militaire on ko tawata ko saa'i on fewndi ɗon ko kamɓe woni ko ardii leydi men ndin. Woni ko ɓe jaɓɓi hannde e nder tenere 13 septembre 2021, o towa darndeejo hella ka Nations Unies, ɗun ko Mohamed Saleh. Wonay ko falti ɗon ɗun ɗon ka nder kumpite men ɗon. Ko nokkuure ko piiji demal maretee, ɗun ko yo Suuseeti Saref, woni ko sumiroyroytu hannde e nder tenere 13 septembre 2021. Wonay ko men kalfiyani on ɗun ɗon kadi ka nder kumpite men ɗon. Ko wano nii wonɗen dartorde ko humitii hunorɗe ɗen, en tinda e jooni firten fensiten. Miñan, awa men waynike. Mi torike ma, mi jeejii ma. Hikka so on hewtoyii ka saare, ko waɗantaa mi kon fow ko ya sonnan basin ka Aliou Basin addanaa lan. Menen ka Fulawa ɗoo, si ɗa watti basin ji Aliou Basin ɗin ɗoo, haray fow no teddin ma. Accir ni, wonaa ka Aliou Basin? Ɗon tigi. A heɓay basin ji. Awa. Wonaa ko ɗon o faalaa basin? Ko ɗun o wi'i. Min, min iwataa ɗon, naa kolow ma ka marché? Ko ɗon. En yahay soodanen mo ɗon, a heɓay ɗoo basin ji bus ko bungiraa ɗoo si Alla jaɓirani. Awa. Gasi haray min kadi, mi fodii miñan an ɗoo. Si en yehii en soodanay mo basin ka Aliou Basin. Ko Alla jaɓi. Nani? Wakkilo ɗen. Ko yo on anndu non Aliou Basin, mo yeeyay ko ño'aa, mo yeeyay ko ño'aaka, mo yeeyay angoro, o yi'i ɗun ɗoo fow. Ko si goɗɗo arii ɗoo no faalaa meeterji 5, 3, 2, no mo faalira o Aliou Basin waaway mo yeeyude. Ɗoo e yimɓe ɓe yangaade yaha leydi e leydi, ooti wona ɗoo mi yeeya mo angoro ka makko ɗoo. Hara la weltanii client ɓe Aliou Basin ɓen fop. Hara mi nan, vous êtes tous bienvenus chez Aliou Basin Koloma. Kumpital. Fii fokkintingol kumpite men ɗen, wano no mi holliri on non ka hunorɗe, Fanta Cissé, secrétaire général halfinaaɗo ko humondiri yuɓɓondiral ko humitii leydi Lagine ndin e leyɗe janane ɗen, ɗun ko ministre des Affaires étrangères on, woni ko jaɓɓii hannde e nder tenere 13 septembre 2021 hella ka aéroport Conakry, o towa darndeejo, ɗun ko représentant secrétaire général des Nations Unies on, ɗun ko Mohamed Saleh. E wi'i non kumpite ɗe men waawi heɓude ɗen, haray hewtugol makko ka leydi Lagine ɗoo ko fii tinndugol e ɓee tedda paɗeeɓe, ɗun ko CNRD on, fii yewtugol no muraaɗi politik ɗin sifori non ka saa'i on fewndii ɗoo ka nder leydi men. Watti ɗon e jokkuɓe muraaɗi politik ɗin. E nder ɗun ɗon, Mohamed Saleh Annadif woni ko tinndi kanko e Cellou Dalein Diallo, hooreejo ndee mojobere politik UFDG. E wi'i Cellou Dalein Diallo, ɓawto ko weeɓiti konnguɗi ɗi o waddi e on towa darndeejo ɗon, o holli haray kamɓe ɗon ɗiɗo wonno ko ɓe yewti no muraaɗi ɗin fewndori non ka saa'i on fewndii ɗoo, ɗun ko muraaɗi politik ɗin. E nder ko weeɓiti ka compte makko Twitter, Cellou Dalein Diallo holluno ɗon, woni ko tinndi hannde e nder tenere 13 septembre 2021, kanko e Mohamed Saleh Annadif, représentant jo secrétaire général des Nations Unies on, hella leyɗe Afrique de l'Ouest ɗen e Sahel, holluno mo ɗon e senngo on, haray ko ɓee tedda paɗeeɓe ciwli laamu ngun, haray ko huunde hittunde. Tawata ɗun ɗoo woni ko itti o troisième mandat, maanaa mandat tamo ko Alpha Condé wannoo, ko tawata ɗun ɗon jamaaji ɗin hari wonaa ko tawti. Ɗun ɗon non haray ko huunde aranere ko fewti haray no ŋakkereeji ɗin ka nder leydi men ɗoo joofira. Ɗimmun ɗun kon ko ngun laamu ciwlaa waaway waɗude fii no démocratie on ñiiɓira ka nder leydi men ɗoo. Ko ɗun waɗi haray ko fewti ndun muraadu ɗon wallitagol ɗee mojobe ɗun ko Nations Unies on, l'Union européenne on, l'OIF on e CEDEAO on haray ko huunde hittunde. Ko ɗun woni ko weeɓiti ɗon Cellou Dalein Diallo ka compte makko Twitter hannde e nder tenere 13 septembre 2021 ɓawto tinndude o towa darndeejo hella ka Nations Unies. Kumpital. Fayntin jokkitoɗen kumpite men ɗen e nder haaju goo ton ɓawto tinndude junte militaire on, ɗun ko tedda paɗe ɓen ardiiɓe ka saa'i on fewndii ɗoo leydi men ndin. E ɓee jokkuɓe muraaɗi politik, o représentant jo secrétaire général de l'ONU on, ko fewti ɗee leyɗe Afrique de l'Ouest haa Sahel, wonno ko tinndi e winnda wowlay hannde e nder tenere 13 septembre 2021, ɓawto ko waɗi conférence de presse. Ɓawto ɗun wonno ko yewti ko humitii o muraadu transition ka nder leydi men ɗoo. E wi'i Mohamed Saleh Annadif, ko fewti janngo leydi leydi Lagine ndin ko jamaaji leydi ndin waawata hettude ɗun ɗon. E nder ɗun ɗon kadi ko humitii haray ko ber honɗun transition waawata jooɗaade, ɗun ɗon kadi haray ko jamaaji leydi Lagine ndin waawata desidude ko fewti ndun muraadu ɗon. Ko ɗun woni ko o weeɓiti ko tindi e winnda wowla en, o holli. Ngurndan transition on ka leydi Lagine ko jamaaji leydi Lagine ndin waawata hollude ɗun ɗon ko haa fewndo saa'i ɗoo ɓe faaletee yo ɗun ɗon wonu. Haa ka saa'i on fewndii ɗoo meɗen yewtude e ndee mojobere CEDEAO, woni ko men holli ɗon menen ko men faalaa haray ko transition waɗaaɗo no moƴƴiri, hara non ko juutata kon ɗun ɗon ko jamaaji ɗin waawata happude ber muuɗun. Ɗun non ko ɗee mojobe adunayankooje walliti leydi Lagine ndin woo, ɗun ko wano wa CEDEAO on haa e ɗeya mojobe luttuɗe. Ko fewti muraadu leydi Lagine ndin ko e juuɗe jamaaji leydi Lagine ndin ɗun ɗon humitii. Ko ɗun woni ko sifii ɗon Mahamat Saleh Annadif. Ɓawto ɗun persantanjo secrétaire général de l'ONU on, o holluno ɗon woni ko tindi o wonnooɗo lanɗo leydi men ndin, ɗun ko professeur Alpha Condé, fii anndugol haray ko honno cellal makko ngal sifori. O holluno ɗon wooduno ko ɓe yewti kamɓe ɗiɗo ɓaw ɓe tindi. Kumpital. Fahintin jokkitoɗen kumpite men ɗen, o wonnooɗo Premier Ministre ka nder leydi men, ɗun ko Sidya Touré, woni ko hewtitiri ka nder leydi men Lagine ɗoo ɓawto ko waɗi lebbi 10 hella e ɗee leyɗe janane. Ko fewti ko ngun laamu Alpha Condé ciwlaa kon, oo hooreejo ndee mojobere politik UFR hino lannditi haray jamaaji leydi Lagine ndin fow jonnindirgol juuɗe fii yo ɓantal leydi ndin yaaru yeeso. O holli hiɗen mari laawol juutungol, yo en haani jaabagol kadi lannde ko fewti haray ko haanani haqqee banii Aadama, tentinii ko yimɓe ɓen lettaa kon ko humondiri e annditangol ɓe. Ko fewti kadi sokaaɓe ɓen ko humondiri e muraaɗi politik ɗin, ɓe fof maɓɓe hiɓe haani acciteede. Ko ɓuri wondude e nafa kon hannde ko teddingol ko haanani haqqee banii Aadama, teddina kadi ko haanani wonnooɗo lanɗo leydi men ndin, ɗun ko Professeur Alpha Condé. Hay si tawii kanko e nder duuɓi 10 ɗi o ardii ɗin woni ko letti jamaaji buy, ko ɗun woni ko ɓangini Sidya Touré, wonnooɗo Premier Ministre ka nder leydi men ɗoo, ko tawata ko kanko woni hooreejo ndee mojobere politik UFR. O jokkiti e ɗii konnguɗi ɗoo, mi faamii fota ko ciwliiɓe laamu ngun eɓɓi kon, ko fewti fii no ɓuttu ngun artira, maa ɗun mo kala hetta ko haanani ɗun kon. Fewndo ka leydi men ndin fewndii ɗoo, en haani jonnindirde juuɗe gollen. Ɓay gooto waawataa ɓantude leydi men ndin si en jonnindiraali juuɗe. Ɗun non ko en hewti leydi men ndin haa ko Alla taaƙinani en ɗon. Ko ɗun waɗi haray gooto haanaa yiltorde ɓaawo ko fewti ɓantal ngal. E innde salndu politik ndu mi ardii ndun UFR on, ko tawata kadi wonii ko mi woni Premier Ministre, mi gollanii leydi men ndin fota. Hilan jogitii fondo moƴƴo, hilan torii kadi jamaaji leydi Lagine ndin fow haray jogondirgol fii no muraaɗi ɗin waawa yaarirde yeeso. Hara tefaaka ko honto on tigi iwri e régionji ɗin, maa hara ko diina honko o woni, maa ko leñol hongol o iwri, maa ɗun wuren hara ko salndu politik hondu woni ko o iwri. Ɗun ɗon fow en haani accirde ɗun ɗon ɓaawo fii en ɓantu leydi men ndin. En anndintinay jamaaji leydi Lagine ndin hay fus waawataa yaarude yeeso si tawii wonii fow tawdaaka. Ko ɗun waɗi haray ko jokkere enɗan nden tun haanuɗen hikkinde yeeso, maa ɗun en waawataa heɓude laawol moƴƴol. Ko ɗun woni ko hommbiri yewtere mun nden Sidya Touré. Kumpital. Fahintin jokkitoɗen kumpite men ɗen, oo ɗaɓɓoowo laamu ɗun ko Mamadou Sylla, haray kanko o tawtaa ko fewti accitugol wonnooɗo lanɗo leydi men ndin, ɗun ko Professeur Alpha Condé, fii yo hewtiroy ka leyɗe janane. E wi'i oo wonnooɗo hooreejo ɗaɓɓoyɓe laamu ɓen ka nder leydi men ɗoo, himo tanƴini haa takko pellet, haray accitugol Alpha Condé fii yo hewtiroy hella ka leyɗe janane, ɓawto ko holli CEDEAO on kon, haray ɗun ɗon ko huunde ŋakkinaynde ɓuttu leydi Lagine ndin. Ko ɗun woni ko holli ɓawto tinndude ɓen ñokkondooɓe amen gollayɓe o site africaguinee.com. Ko ɗun waɗi oo hooreejo ndee mojobere politik UDG holli ngoƴande makko ko fewti oo lanɗo follaaɗo, ɗun ko Alpha Condé, tawa huutorɗe jawle makko e njaatigiiɓe makko fii waɗugol piiji bonɗi. Ɗun non o fewtina ɗun leydi Lagine ndin, o holli e ɗii konnguɗi ɗoo. Ɓay ko neɗɗo, hilan tanƴini himo waawa acciteede. Kono innugol mo accitay mo fii yo yaltu leydi ndin, ɗun ɗon mi tawtaa. Ko alhamdulillahi, hannde ko mi woni haalude ɗoo kon, Gineyanjo gooto hollataa haray hilan wayliti dolekki an on. Tawde non hari ko Alpha Condé wonnoo waɗde kon fow, hari mi furñitay ɗun, mi duka mi ŋerma. Ko tawde kadi hari mi gollidii e muraadu moƴƴuru oo wonnooɗo lanɗo, ɗun ko Général Lansana Conté. Hilan anndi ko honno men gerdunoo haa men waawi huɓindaade ɓee arnooɓe bagi leydi Lagine ndin. Ɗun non ko e ndee hitaande 2000, ɓay Alpha Condé hendike laamu ngun, men yewtidanno ɗun. Ñannde goo o inni lan, ɓay hari Lansana Conté faalaaka accitude laamu ngun, hara ko woote rewraa. Hari kanko ko pinka o faalanoo ƴettude fii raɗagol mo. Woodi yimɓe wuren holluɓe hari ka daakunde parti makko on, wonndema ɓe tawdanoo e ɓen arnooɓe bagi leydi Lagine ndin. Ɗun non hari hooreejo maɓɓe on tigi ko Professeur Alpha Condé. E nder ɗun, ɓen arnooɓe bagagol leydi Lagine ndin wonno ko ɓe sahimbini Colonel Sama Panival Bangoura. Ko ɗun waɗi lan huli hannde so accitaama ɗoo o yaltii leydi ndin, ɓay himo jogii kaalisi, himo anndindiraa kadi, hita o huutor ɗun fii lancugol ɓuttu ngun ka leydi Lagine ɗoo. Ɗun non yo laaɓan jamaaji ɗin fow. Mi anndinay kadi ɗee ñamaale ɗe mi joganaa, feno mi addanaynoo aalaaji arme leydi Lagine ndin. Tentinii ko fewti nden bagannde wonno ko felimmi, o holli lan haray lan haɗude ɓe no ɓe arda ɓe naatira leydi Lagine ndin. Ko ɗun waɗi ɗen ñamaale fow ɓay o hendike laamu ngun o jaɓaano lan jonnitude ɗe. Ɗun ɗoo fow ko fii anndingol on haray ko mi seedo. seedeejo ko fewti ndun muraadu ɗon. Ko ɗun waɗi hannde hilan huli taw accita o jokkitoo ko fewti ndun muraadu ɗon. Himo waawa acciteede kono o aynee ka nder leydi ɗoo. Ɗun non ko fii en waawu wattande hilay ko o jokki. Ko ɗun woni ko weeɓiti Mamadou Sylla, oo wonnooɗo hooreejo ɓee ɗaɓɓayɓe laamu ka nder leydi men Lagine ɗoo. Kumpital. Fayin jokkitoɗen kumpite men ɗen, wano no mi holliri on non ka hunorɗe, jamaaji ɗin woni ko faami seeɗa ko fewti haray tintidal Alpha Condé ngal e oo mission CEDEAO hewtirnooɗo ka leydi men Lagine ɗoo. Tawdaa ɗon e hooreejo nden mojobere hewtirnoonde ɗoo, ɗun ko Jean-Claude Kassi Brou. E wi'i ɓee ɲokondooɓe amen gollayɓe Jeune Afrique, Alpha Condé haa jooni hino jogitaa hella ka quartier général ka force spéciale, wonɗun ka Palais du Peuple, ka siège Assemblée nationale. E wi'i kumpite ɗe men waawi heɓude ɗen, Alpha Condé hino wernaa ɗon e suudu marndu chambre e salon e ko lootetee. Kono o jogitaaki telefonji makko ɗin, o waawataa kadi heɗitaade radio. Télévision kadi ko o jogitinoo ɗon kon, ko tawata hari mo ndaarude ɗon wonno ko jatta, ɓay hari nde o hi'unoo Colonel Doumbouya ka télé o, wonay ko seytini fota, ɗun ɗon haray ŋakkinay cellal makko ngal. Si en waawi hoolaade ɓee ɲokondooɓe amen gollayɓe Jeune Afrique, Alpha Condé haray ɲaamii ɗoo woo si tawii oo defanoowo mo addanii mo ko ɲaametee, ɗun ko Jérémie, defoowo makko iwruɗo hella leydi Togo. Ɓawto ko tindi e oo délégation, maanaa ɓee imminanooɓe hella e ndee mojobere CEDEAO, ɲande 10 septembre feƴƴuɗo, hollii ɗon kanko haray o siɲataa, maanaa o waɗataa batte junngo e kaydi ko fewti haray accitugol pilaasi lanɗo leydi ndin. Ɓay haray kanko o hollii ɗon himo suɓii haray huuɓinegol lajal muuɗun idii waɗugol batte junngo, ko ɗun woni ko men heɓiri ɓee ɲokondooɓe amen gollayɓe Jeune Afrique. Kumpital. Fayin jokkitoɗen kumpite men ɗen, yontere ɓawto ɓe ciwlaade laamu ngun, ɗun ko tedda paɗe en. Comité National du Rassemblement et du Développement on woni ko ɓe holli haray ɓe faalaa tinndude forces vives on, ɗun ko jamaaji ɗin fow ka leydi men Lagine ɗoo. E wi'i communiqué mo ɓe weeɓiti e ndee aseweere 11 septembre 2020 on, ɗun non hara hino tawdaa ɗon ɗee mojobe politique, mojobe société civile on, hooreeɓe diina kan, persantanɓe hella ka ngalu e nokkeeli ɗin fow. Ɗun non haray ɓataakuru fus wonaali ko ɓe hewtini, haray jamaaji ɗin fow ko humpitori ko fewti oo communiqué mo waɗi CNRD. Senngo makko non, oo ɗaɓɓoowo laamu, Docteur Ousmane Kaba, haray ko huunde hittunde ko fewti ndun muraadu ɗon, tummbindirgol jamaaji ɗin fii waawugol ƴettugol eɓɓooje kenndeeje. Senngo kadi ndee mojobere politique UFDG ko wa kazaalika, haray Cellou Dalein en ɓe holli haray ɓe tawdete ko fewti ndun muraadu ɗon fii ƴettugol ɗen eɓɓooje ɗon. Senngo non ndee mojobere politique RPG Arc-en-Ciel tawata ko woni hoore nden mojobere ɗon, ko wonnooɗo lanɗo leydi men ndin, Professeur Alpha Condé, si ɓe tawdete, si ɓe tawdetaake, ɓe holluno haray ɓe waɗay tintidal hannde ndee tanere 13 septembre 2021. Wano non no ɓe hollirnoo non wonno ko ɓe tindi hannde ndee tanere 13 septembre 2021 ka siège parti maɓɓe hella ka commune Matoto. Ɓawto ko ɓe waɗi ngal tintidal maɓɓe, tawata ɗun ɗon ko wonno haray ko wona wa leer gooto e feccere. Secrétaire administratif mojobere RPG Arc-en-Ciel nden wonno ko tindi e winnda wowla en o holli. Bila tedda paɗe en ɗun ko CNRD on weeɓiti nden eɓɓoore ɗon haray yo ɗee mojobe politique yo tawde ko fewti haray tintidal maɓɓe fokkitay ɗun janngo e ndee talaataare 14 septembre 2021. Ndee mojobere RPG Arc-en-Ciel wano no anndirɗon non, ko mojobere haray wonde démocratique. Ko ɗun waɗi haray si RPG on woni ko waɗi tintidal kamɓe e ɗimmooɓe maɓɓe ɓen. Ɗun non ko itti ka ca'e nder leydi men haa ka capital men Conakry fii ƴettugol eɓɓoore ko fewti ndun muraadu ɗon. Ko ɗun waɗi haray jamaaji ɗuuɗuɗi wonno ko holli ɗon haray nden mojobere ɗon yo tawtu ko fewti ndun muraadu ɗon. E nder ɗun non haray hiɓe lannditi junte militaire on, ɗun ko tedda paɗe ɓen, haray yo accitu Professeur Alpha Condé, haray kadi teddina ko haanani mo kon. Ko ɗun waɗi haray si men fiɓi fondo tawdegel e ɗii yewtereeji wonay ko men hewtiri ton janngo hella e 10 heures. Men hewtay ton, men tawde e mun, men heɗito kadi ko hollata ardiiɓe ka saa'i on fewndii ɗoo leydi men ndin. E nder ɗun ɗon, men waaway ƴettude haray fii hollitugol ɗimmooɓe amen ɓen, ko ɗun woni ko weeɓiti Lansana Camara, secrétaire administratif ndee mojobere RPG Arc-en-Ciel. E nder ɗun non, wonnooɗo secrétaire général gouvernement on, woni ko ɓe holli haray ka saa'i on fewndii ɗoo, kamɓe ɓe humpitaaki ko fewti Professeur Alpha Condé on, gila ɲande 5 septembre feƴƴuɗun. Ko ɗun woni ko weeɓiti Lansana Camara. Kumpital. Fii hommbugol kumpite men ɗen, wano no mi holliri on non ka hunorɗe, ko hiite woni ko immi hannde ɲalorma e magasin wonɗo hella ka Corniche Koleya Lanse Buññi, woɗɗaande juulirde Kebeya, ɗun ko e nder o commune Matam. Ngen hiite immiinge ɗoo wonno ko sunni ɗin piiji wonɗi e nden nokkuure ɗon fow. E wi'i kumpite ɗe men waawi heɓude ɗen, ko magasin marɗo ko ɓe wi'ata produit chimique, ko tawata ko jeyi ɗun ɗon ko société Saref International woni ko huɓɓi ɗon. Anndaa ka saa'i on fewndii ɗoo ko honɗun woni haray sommbo ngen hiite ɗon. E nder ɗun gooto feƴƴinaali, wonaali kadi ko gaaɲi ko fewti ndun muraadu ɗon. Kono piiji buy yeeyeteeɗi woni ko sumi e nder on magasin ɗon. E otooje tati darinooɗe e nder on cour ɗon, e groupe tati électrogène e motooji nayi. E nder ɗin piiji bonuɗi ɗon adadu mun no yaara e miliyarji 10 mbuuɗi Lagine, e wi'i on tindaaɗo e muɗum, tawdaaɗo e jeyɗo ɗin magasinji ɗon. Ngen hiite ɗon non ko hella ka Fana immi, ɗum ko e 14 heures on, e wi'i kumpite ɗe men waawi heɓude ɗen. Haray no hasii ko tawata ko court-circuit, maanaa ko kuuran maasi, ko ɗum woni sombo immingol ngen hiite ɗon. Sapeur-pompier ɓe wonno ko hewtiri ka nokkuure ɗon fii ndaarugol si waaway huɓɓinaade hiite ngen. Kono ɗum ɗon hari waawaali tawo newaade e hella ka Fana. Ko ɗum waɗi piiji wonnooɗi ɗon ɗin fow wonno ko sumi, royti, wonti nduundi. Kumpital. Jamaa heɗitiiɓe men, ko haa oo fewndo oo saa'i ɗoo wonɗen ardude ko fewti kumpite men ɗen. Men weltanike on ko accutuɗon haajuuji mon ɗin hiɗon heɗoo men, si tawii ko muuyoowo on ko ɗum muuyi. En tinday ɗii saa'iiji arayɗi ɗoo fii firooji kumpite goo. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗo woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.